Tuh, bener kan udah 3 hari kucing liar gak masuk? Nah, ini dia nih biang kerok yang suka pup dan sering masuk ke daerah rumah. Soalnya aku rutin nyemprotin pengusir kucing ini, disemprot-semprot aja di sekitar pagar rumah, pintu rumah juga, dan daerah lainnya yang mereka lalui deh. Semprotan anti kucing ini 100% alami, aman bagi kucing, tapi bikin mereka nggak suka sama baunya. Tuh kan, dia nggak suka sama wanginya, yang nggak pengen kucing liar masuk ke rumah beli ini aja ya. Disemprotin ke sekitar pagar, langsung check out di keranjang kuning mumpung lagi ada promo.